Krista Zala kangai lut sopide da te ho na bon chaven avelin pathin thu ngai khom dinga na hungji un na chung che un na ho zalin ha chunung pathin ka thang ven tuni ni khun pathin thu chom cha an khawli mutin hi ji chu Bible Old Testament Hosea thiam ga Hosea chu chung thu hin ki holi mutin ipidinga pathinin Hosea he ajinu noti khat akizu khat hin akichen sa ham ama tisum hi event na hile eho Christian tu lai di very very relevant hin keto chet hin tun hoitan ve taute ama se pen pena Hosea asung tu kan ha sai lo de hin Hosea hi pathin tu sei pathin ha de ki pi thim gao hi cho Israel te khanglaya ahi le ipidinga hi pathinin Hosea chenlang numei no tinu ki zu nu Gomer khu ga chen pi na ti ham Hosea bung khat chang ni chu velew hen amasa pakayin Hosea kama asei masa achun pakai jin Hosea za hitin asei chenlang numei no ti khat jin gab ki puin hichinu chu to chale naw hingthlonin aji chu agam sung mi te hin pakai adal havin noti aso gam ta ve ati thil zo se hi ahiding pathinin program omin hi hichi Hosea bung khat chang ni va na hele pathinin Hosea kitchen nahi ajinei nahi pathin to Israel ke ka relationship ki guimat nahi Hosea to Gomer amani ke ka vet chap na de hin hichi hin kho ve na hele chom khat zoi Gomer to Hosea an cha nei hon cho ama wang Gomer chun anoti chon chu no mana sa ji chun avelin amilui hin kho chun aga chi ki tan tu a Israel te masangla Israel te tabang tulai eho Christian ihin kho ipin tha nung san jong le chon sina ki vulsa I na nung wa avela thil phamin pathin eidinga thil pha hin pe hu hing na kot ke honga inei wa jong le avela inung la ke now backslide I bol na pau hi ilung ngai chat satan diabol satan thang kula avela ga ki chinom kit vendora ga ki chinom ham zu cha cham chama hong I poi number 4 hen lang zat hen lang lo lia yo si cho eiman ga gi cho ama changa ekama hong leng du dei poi tabanga cho pathenin Hosea cho Gomer ki chen pi dinga ana solen hi ai le cha nei hon ta cho a cha nei hon hi pathina dinga thu a hi Hosea bung khat chang thuma pa chang ko chan evena hele a cha pa cho khat cho a cha cho Israel hi in hi chi pham tile Israel chu thutan hi hungde ti cho ani chana cho lo rahuma cho ti a hele ngaidam na umlaw athum chana chole lo ammi hi chu pinwa sa ham tile kami ten hi poi ati cho hi chi amini hi event a hele Israel te hin pathin lungthim hi nasata avela alainat sa na vet sa hin tu eho Christian sunga hen ko Jisu Krista hong ka hele set na hon chon sin ai ki vul nawa pathin na to Jisu Krista hong zo nung sanga hichana pathin na to na program lo si hi isu boiwa avela eno na hin hu man hi vet sa ni hi athum chana chon Gomer chun Hosea cho mi dinga cho ga gel taw eho ho hin pastor reven ho khat hin eko sungwa no tik no me khat aki chem khat hin ki cheng hen lang le o min no ipi gel di ve na kilom ta lo cho ai wanga cho pathin thu ani jena cho sam number za khala som la ko chang za khat le khat na tu sei kanit na dingin thil sia konin
kakal kanung se ti cho ya pathin thu nan inga cho anel pe lo pi cho Hosea en ya cho kicheng hon ta cho kicheng hona kinga ilu ta chom hat kicheng hon ama wang injo ase banga cho Gomer cho clear ki ta cho mitam ten Hosea ko ma cho ne het sa he chola ipidanga ni chi no tinu cho ne chen pi ham nanga denga pasali ja to lum khoma hi ta hin khoman hetam tunia isei naw no hi pi ham tile hi chi Gomer ta sangai chat lang pa hi pun leise lungai cha na inei naw Jesus Christa kon ipam pe naw ho tua Hosea hi pathin hin na e ho denga pathin ka ti ne cho e ho pa kai su tabang hin Gomer hi e ho yu cho leise no sa na ikivul na wa hin khu iman cho Gomer banga he ai le gelin mitam te in vanoin ai la satan ho in pa kai su mok obol cho anoi seu cho na jinu na chanu na jite hiti hin hlang phongin akizo lele ke ta e ti cho hi chi hin I pi vet sa ham til e ho pathin ta san e ho jisu ko sa ka ta san e ti wanga pathina ko na ki kang se wa pathin ngai lu na e het wa zan I mu wa jing ka tho wa pathin ngai lu na hi cho zan hi a ka holim na jong chu tu zan I mu do ta cho su na ne ke chol do che me jing ka nong tho ding ki sei thei lo chu la ama mang pathin ngai lu na hin lai pathin na ngai lu na za la hu hing na plan ja mitam te en si pathin ki pa na to pa gospel ki pa na to pa he hete te hen tin za la he e hin sa o chu me pathin ngai lu ni imujing wa e ho he pathin ko ki kang se che ka se nom na chana he pathin ke ta lo cho tu lai di Christian hi wa Jesus Christ hai phat thei ena bu da hen lang le e ngai lu lo du cho inja amasa ka satan da moni anum da hen lang le pakai so I ho na di ve o 99.9% I ho lo du cho aje chu koi ma ki gi cha lo ta cho la da mon jong ki cha lo ding koi ma cha thi ki thieng ta lo ding ki tha ki mat ki nel ki na no nga go lang ki te ti hin ki hal met in tin ti ai Sodom la Gomora sanga I kho zo ta chu me hi ja hi ka se no pe ham ter pathin ngai lu na ko ne I hradai gam ta ve so pite ho ali chan na a chu Gomer hi tia he ahin kho yo ma no sa ta pon ni khat hi tia chu a master ho te taute hi ta ki zo le na a hi ni khat thu Hosea go aloi ho in an sei na jinu Gomer chu a master ho in apu te ho in lam hanga bazar la kai hangin azo ve ti cho ai la maung ang chela chia pathin na sei cho ga ki chen pi kinin ngai lu kinin ti cho ya cho Gomer chu e ho tabang izanin leisit hin kho satan dia bol za chom bol jong leo hen Galatia bunga chang som lo ko apa chang som le ni lekhat even na hele ithien lo now hi chi ho zo si pakai min mo adenga thien lo ni hin kho amasa kan sei banga chu Jesus Christa hi chon sit to khom thailo he so pite ho hi ji a hi to a hon chon sit ki bol do pau hi Adam chon sit na chu Jesus Christa in Jesus Christa e hu do ta chu ai le tun pakai sun lung thone lewa nang le ke dinga cross Calvary cross adenga ki hian bia e ho dinga and nang le kin tu a hi ipidinga Jesus Christa e ho nom lo ham tun kewang ka chon se wal tai koi ma cha chon se wal tai ki ti lo pi cho koi ma cha chon pa wal ta lo pi mi em zo se ki chon se cho ai like mi abang loi khat pa chu ki sei chula bible hiugu to sai gu ki bange nang chu za chu mi thil tam ta gu in lang khat ve gu in lang ki bang chula nihin kho za chom hul mi tul that hen lang hi ti gu cha la chan ai lo lawa hin leisat hin khonop na zule sa ne hin lang hin kho thien lo man na nga go thang no piu pa he ti hin ki hal pon na ti hin kho ki mang jong le
lấy sẽ nào đừng chom khát nào đừng cho anh đi cho ai vào na lung sunga hi na conscience pahin guilty feeling này đi na kêu ai lâu đi so pite ho kêu ai lâu đi cho ni khát lệ Solomon say cho thì lâu sẽ phá nó mày ni khát lệ pakai anga na din ni teng lệ na chọn sẽ na cái ngày đầm lo va hele hung kilep to đi cho mi zo sin till se en bol jong la chen pakai so na ngai da mal it will be erased hi cho kilep lo de ta cho pakai so na ngai jang teng le jisu sa ne ngai jang te le hin kho he no ma anu bi cho hi ja cho e ho en ka chon se wal ta mila in jong ka ngam to poi koi man ai de te pon te society nei de te pon te gel da in tunia hobung min nang namu nom lo chu ipiji ham pathin na mu nom lo pa zo hi pathin to relation pa se min hobunga KBC hobung ga ti poi mar ga ti poi wifi ga ti poi thad optimization ga ti poi chong tu discharge ga ti poi KWS ga ti poi hoi lai muna ga ti poi KBC ga ti poi hoi ma cha hu hi na lo ka ti ne cho ho ina ama wang nang le Jisu Krista ke ka na relationship na ke sem haya na chon set na ho pathina ke ta na ke pi thinga Jisu Krista da hinadi ta na mana hele hoilai umjong la chun sipayong na pan mai thei thingnoyong na pan mai thei thingchu na pan mai thei oyaw na pan mai thei nunga gol haw ni mai thei actor so ni mai thei na officially ta tawn hi mai thei police ong ni mai thei ahi wanga chu pathin to nakinai jinga le hoilai umjong la chun pathin mi chu ki hailo chu John bungli chang som ni lia cho pathin chu lagaw hin ho ten lagaw chu ta ho de ki chu ya di su ni pi seam kanung hin zuin follow me ti chu na cross ki put in lang hin zuin ti chu ibam na cross chu so pi te ho pakai sun cross ki put na Golgotha muna aga chi hu veziu te ka ti chu so pi te ho ipidangan Jisu Kristan kan te ta pathin cha pa chon leimi hi ma hong pi nga cho hi chu sim hi ven a hi le chapang khat hin ineo la kana za chapang khat hin si mi te a in colony khat hi amu cho ele chapang di cho chapang be se hello kumsi kumge chapang a ching the ho ta ai le go hungzo de tin go hungzo hi ta cho ai le hi chi si mi te a colony cho le na le ni cho ai la tui sa hong len de ta go cho tui hong tam ta ama le ma la sei thei lo po do un at ati wa thei mo mong ta lo ai le ma chun ipi gelam ama hin tu sim e bowin ata ong cha hi de pon cái xây nông hầm từ hết cho bằng pa chỗ izat asiwa pen ma si mi te chun van gin manga bo aza hin na a hi le a chaina iti ka sei pi ham te le chapang pa cho si mi a ke so cho si mi a ke so a ga ho lim hi cho si mi pa wa ga chia to ai tui le go hong ha lon de hin I naw I inu lo bu lo se I colony veng sung lo se bo na ki chai lo mang di hin hi ji hin ki to do lo te ti hin ama hung ki pi cho si mi te pa wa cho hi chu hi sei nom pen so pi te ho pathin chu Jisu ki sa pathin he cho alim elemel chu it doesn't matter na pakai su lim avom akang thu bo hilo pi cho pakai su lim to imu mi kang hilo pi alim jong chu leiset mi ma alim chu hinve ta a hi wanga chu thu pi lo pi cho pathin chu va cho e ho mu theong hilo pi ka sei nom chu ham tile pathin in e ho denga mi him zo se ka ngai dam ti 80 theu chula ai wa hai lo chula mi him khat chu I ta san na pau chu proof ngai chu me ya chu Jisu Krista in gets money a tho gen thei no hi Calvary cross a Golgotha a tho gim gen thei no so pi te rom si pai ten atung tu no ho
a ve chen de hoi ga be na hele vet zo hi po so pite ho ibidanga na gyal kha lo ham tu a leisen na phone na khora ne ke choi iPhone 1.5 lakhs man iPhone 16 13 14 Pro ne ke cho ne ke tai cho a cha cha ne ne cho phone tam ta ne cho von hoi tam ta ne cho so pi apam poi ka ti boy a hi wanga ton sona e hu hing pau ton sona i thagau hin pa Jesus Christa idinga ilung se lo ham ibidinga Sunday ni le pakai hi chen ei ball pe in khola ka chen ning phathei nei bo in kanul ka padam se in exam ka ball ka pass in dam nei balls dam na phathei nei pe in pakai isu nang ne exam na pass sa hi poi so pite ho alang khana seleng nang ma na ke ha ball je na chu na dam thei na chu pathin mo na dam thei hin so pite ho pakai isu nang na pass sa hi poi nang ma na ke ham ball je na hi so pi pathin chu kanel pe kanoi sin a hi pon nang ma na ke ham ball chu God love God helps those who help themselves ki ti chu pakai nei pin te nang tong dal chu ni ti thei do ong ya chu ke ham ball ngai chu la hi ja ti sei no mo chu ham ti le pathin ngai lut wa hi le we need to carry our cross I cross I burden chu ki po ngai chu num ta afri awan ngam ilu lo du chu ya ki sei so pite ho hi ji hin tu hin le se nom na gam vano le se hin every second every minute na hi earthquake ki link ki ho de chu tu sang le ni chu mun tin na Christian gan te Christian tam ta ki so gan the e ho gam sunga nom tai mai the wa Delhi ka ti poi Kolkata ka ti poi Mumbai ka ti poi Singapore ka ti poi na Guwahati Shillong Kangpo pi Lamka muntin na ki boi lo cho for example to a thu na ngai the wa la ka ti ka holim hi ama wang vanu le chen khat ven Google search ga bol tang earthquake happening around the world now ga ti le chen ich kholai la ya gama earthquake athil po ke ham mitam ta sang thi cho ni khana mi 1.5 lakhs thi cho every second to so pi gyalin tu a hin na hu ne pathin na pin na ke tai lo ham so pi te ho you're just a human being mi mai hiu chu ya hi pathin na ta san lo zan ha ka sei banga chu na decision tu nia na ke sem hi your one split decision will change your eternity forever van gam to damun medial ton damun medial hi e ho hin ilo hi just 1.5 kg te taute hi chi ilo neu chakhat hin iti pathin very vast knowledge so a fedom thailo cho he thailo cho hi atulai mitam tan pathin poi ti cho ma i hon hi lo tam ta ki sial gu ma hi chi ja chu jeremia bung som tum chang thum ni hin kovin ke mana don muning ting nang man het kha lo thil na sata ki sial gu na sei pe nga ti chu dan pathin ki te chula ya hon ko te aba he pa ibidanga aba he pa iti thei du ham pakai sun taw na hil khu he pa ki ti khu I relationship mi osi he pa ki te thei lo pi cho he gang zo ma che ni ma che pu zo ma cho ibidanga he pa iti ham pathin acha hi masat wal he pa ki ti de cho ya chu when you pray taw ne man ting le chun he pa pathin ki ti chala itaw naw chu pathin asan thein dinga chu pathin to relationship ne ngai jing so pi ti ho pathin to relationship in lo wa hi le in kho hi ai thei poi so pi te ho hi ja ai ka hin kai sau jap tan ka sei nom jap ham te la gomer hi achai na min mi apu mi chom ta cho asu gen thei cho azo ta cho HOSEA bung thum chang khat ve chang khat apa chang ni ve le hen pakai jin kaza asei kit levin chen lang no ti to ki dei nu mei ki zo nu no ti nu khat ge helin ki dei pin pakai in jong pathin lim choma sim ki haina leng pi thei chang hla a ki sim jing thei Israel cha te jong pakai in angai lu te bang khun 80 ti cho chang ni cho na hele hi ji chon ken jong hita bang nu mei chu dangka sekel songa somlenga to sakol chang homer dim khat le lithet
li thet ki ti cho chang te na ti hi chi li thet dim khat cho ka join hi ti cho aga ki cho cho tun pathin Hosea Gomer chi kin in lang ngai lu be kin in lang ka ki cho le kin in ati cho Hosea in sekel som langa dangka cho chu ting le ichi le thet ti chu ho danga barley na chang le mim tabang ti do ham barley ko ho pau ka het pon chang le mim tau te hi chai khanga chu barley te tau te nai hi chi Israel te khang lai chu su ho hi cha ki cho hi chalai hi Hosea na vela ga ki cho hi roman chilo pi chu ki ngai nunga go thang ki ngai lut ki ti hi athang phonga hi athang pi hi za thum hi chu khoi ta nunga go thang ho nu pi upa ho nan sei pi ngai lut ki ti hi ama se pen pe na agape love ki uma chu agape love pe ham tile nun cha ngai lut na so pi anun cha ngai lut khu chu tele pak pathinin chapa pakai so sa ngai lut khu agape love hi chu ani chan na chu pe ham tile eros love ki ti eros ti pe ham tile nu pa ke ka ke ngai lut couple love na dong ma ke ka ke ngai lut chu eros athum chan na chu le theophilus ki ti chu polin romi te kama theophilus ti chu theophilus ti a hele keima nang ho ke kha lo chu ai wan ho amy new chu na ka amy new chu ka amy ka so pi ka chan hom pi pakai su ka sta jala ka ngai lut ri chu ka dong ma un hi lo pi chu na ka nu ka paun hi lo pi ka ji le ka chaun hi lo pi chu ewa chu ngai lut na jala I pau tho khom pi ki ba an hi jat ba chu theophilus ki ti chu ngai lut thing set hi chu hin adang ngai lut chu cho se hi pon hi chi ngai lut hin tu a Hosea in azinu Gomer avela ga ki cho hi romance a hi apoi hi chi pham ngai lut na thadam na hi chu Jesus Christa in e ho e cho do now pathinin adama kon en sema nova atam ta mi na filimite su manga hitia them to hung pun na disu ka sa hung ping ke na Calvary ko sa hung thia to ami 2025 November hi chu jingle thai leki November ki chai re ta chu a hi le disu ka sa ne e hadam now redemption pa hi che Hosea in azinu Gomer aga that do ko vet sa chu hi ja ai ngai lu ne in amanen e hu do ta ve ya thisanin ahong tai zalen gam tia la sa ol ong la sim pa na thisanin ahong tai zalen na gam tia la sa ucho hi ja hi Jesus Christa thisan hin e cho do he so pi te ho free ai poi na ho man ki pya ki chosan hi ta ve ati cho a hi le tun gelote kui ho chu aman ki pa ki to sai ham Jesus Christian a bowling a to ning a ki ball chai ta chu tun nang man ke man e hon I tu I cha I naw chu pang tu lai tam ta pathin thu zakha he a hi wanga leiset nup sa na ilo leiset khan ton la mi him ke hin lai chu ti wa nom ta kyum na lai I mobile phone na Minecraft Roblox ta game za kiki chima hitia he pathin thung na sa lo hitia he leiset nup sa hin kho ki mang ta cho ai le iti tala pathin to connection sim do hom so pite ho pathin henga taw jong le imi li long thei to lo chula na ti lo ong thil khat na mu lo tul he no he pa nei pi tongo nei pi lo ka ka na ki ta ke kap cho ki phine cho to la ki se e chu me to ai pathin ko ai ban ni ki se thei lo ham pathin ko mun to a e ho e mi cha te I na muna he taw na man cho gal nei te hi chu me gal muna gal mi ten ti ti na sta isu gen te chu amon muna nu te ho an ngola tawa kap wa cho ai le taw now hi cham le nga taw ham sa de nga taw ham ipia taw ham
iki khen che itaw I ha taw chan wa iki khen che iki khen che da na cho ka sei nom che pe ham tele so pi te ho taw na iti mana chu pathinin yes ati hi poina mi chon che te taw na sa na pathin a hi wangin nangma to pathin to relation ke ka nei tele taw na hi channelize cho it channels pathin na tong kha thelo pathin na kul ebel athia cho kenin ebel atha cho athisan leisha na pa na hung peng za ai cho phu nei la pe na ti cho tu a revelation a ko religion Krista jala martyr na chang ho hen pathin henga I ti ting le kaphu nei la pe do ham tia lal to na anga peng peng ni sia yal tang tu anong peng na lai cho hi jun ne sa to pe ham tile thisan hi English te en mi kang te en blood is thicker than water ta tu la ya zong ki sei cho so pite ho hi ja jisu Krista thisan hi apa mai ni khat le van ko nong kyo han ting le nang le ke pakai anga ichi te te ne van gol wa ichi tin da mo in nei pu hung ting le so pite ho ikigin jing deu hinam igin jing na te wa ni se hen hi jong le phat in ei chan wa pathin toy igitil khol nu ma hi chuma le set danga YouTube hen lang channel tam ta channel ni nei to loi min tin pathin se tam ta di cho tu lai di a hi igam sung wa cho a sei se ka sei num pon a hi cha ka ki kum nom di pon ka sei nom pe ham tile ei pui mang thei leise na hi hlep la na hi mi tam ta hlep la na hung pul de so pite ho na ti zalo ham so hi je hin na lung kong ki ga in lung lim ke chan umin ta first Peter bung khat chang som la thum chon sei chula na lung kong ki ga in iti na lung kong ki ga dham how can you tie a belt on your heart hi chi taw na hi chu na taw ding lung lim ke chan umin ati hi chu ya hi Peterin Pontes loy Cappadocia loy gama hi chi Turkey a first Christian believer ho first church cho ana sei pi chu 64 AD la ya bot ana sei ta to 2025 ita cho kaga agel jile Peterin Jesus Christa in ka hong kit he ti khu to a Bible hi kum sang ni wa ta cho na hong ki so na pa te taute Jesus Christa hong pe na pat kum sang ni wa ta cho ai kaga agel kalungai to pham ga tile John ti ho sol cha pol Peter tho na sut lai wa hi pakai Jesus Christa hung pai tan da ti mai the hi chume asut da ni be na hele ka ti he na it can be applicable for the whole generation hi cho 1000 AD ang cho still applicable 1500 now 1800 1900 2000 ang applicable cho wadale se ka chai tai ke ti ele 68 AD ang applicable hi chume wadale se chai de nga Jesus Christa hung de nga na nga cho hi wa tu chen nga hung nai lo pi chola why prophecy ho gui lung nang lai lo pi chume pathin tu te ho pakai tu te ho ai wa tu ai we are in the last stages hi ho che ho gal tu thang na za de hi kalengam ahung dun te on ting le tu hin so pi te ho mo khon mo pen po tin van le se na ipi thu so a ipi ti tam tin the last trumpet ho ngai ji un ve ji leu chun van le se na thil na sa ta chi eta cho jani ong cho pop leo in jani ma sa ong cho Jesus Christa ti sanin bo hu hing na ke mui anu Mary chun ko redeemer te poi antila Catholic ho dinga chun na sa mo chime Virgin Mary na pa pom ho atuta amu chime Islam ho tam ta ve jong le Muslim ho ka ti hin pathin adi lo na ho an ke het do cho hi ja cho hoi lang cho hi jong le Jesus Christa ita san po le hu hing na nei du he so pite ho ta san le a na to bol i bol tikit cho
hi ja chu cross ki put ngai jisu ka sa danga chu lunglim ge chan umun nunga som thulem ho banga chu ching then ki ti na to na nurse na pan na a hen lang air hostess na pan na a oja na pan na a jilkung na pan na hilo le na to na lo na to na chang na hambo na ham a hilo le ina na mo to na ham na lup na chunga na ka tu sei na ngai lim na ka holim na ngai ham hi cho he ga gel tang pathian ngai le chun ina to na ho sa pathin thu ingai no ho chon se ki bol da thei chu me pa ma ga chi ti te ngai lo pia pathin thu ingai no ma hele lap song ho hi cho hin ki kang seo te so pi te ho pathina da ipidinga hi ikipi nom lo ham Christian khat hele ipidinga bible sim nom lo ham anoma no me cho bible ni sia asima hele ipidinga cho bible sim te te ham tel bible sima hele pathin lagaw te e ho limpi cho God speak to us. You'll find a channel na channel de umma hi cho channelization of your spiritual energy na lagaw hin ko hin no ma hi cho keyong ta sa hin ka hi cho ai wang ka lagaw hin ko ki pa ai cho ka thi jong le ka hin jong le ka lagaw hi Jesus Christ de he ti hi ka ki he de cho so bi te ho nang ho jong ka hling le ka la same ka ji pa hling le ka ji no hling le hi ti in lung yaw hi un pathinin ana to ding ake to tho de hen hi je hen nang jong ai te en ka holim na za hi le phatien ji yalin in sung Christian in so iti sem du ham tunia Hosea to Gomer to sima kon ekil naw su ham tel izan en chon si jong le pathinin e ngai lut na pau hi sumil po te so pite ho pathin ngai lut ne hi ki chai lo cho ilha sam manga ke chai lo Hosea bung som le li chang li ve le hen kita ana beya a naw kadam sa ding man be hela kalung se ding a hi aji chu kalung han zong kalung adam so ta ya ti cho I will hear their backsliding e ho backslide bol cho tunia pakai ka kisim ta ta jinga zu ko ki don kit chola iki bulunga ki bol chola amasa ka holim na acho satan dia bol hin ilung thim he lo bi cho but I pattern heavy kati so pite ho satanin na che na ngai hichalai mun cho zu na ga do na mun elo pap na ga che na mun na do munu to hin khunum na ga man na mun zo se koi ma cha chon pha ka ti hi poi so pite ho leishat na chon sela chon sit me no ki hi mai thei cho but pathin ninga chu kho lo chu jisu Christ hin la yang because pakai su chu mi chon pho de nga hong lu pakai su chu chon si ho hu hing de nga hu nga hi chu amen hallelujah so pite ho Jesus comes not to save the good people amo da phasa hi cho pathin thun ke du cha chon si ho de nga hung hu do chu so pite ho hi je hin pathin in ai ngai lu naw hi kilit sa po de ti cho ni khale van ko hong kyon ting le in amasa ka video ka sem na tu hin nang hon e hon I het lo wanga hi van ga ma hi mi hi le mi im te de ngai pung he cho phat ching ti taw te pung ti le mi chom paw e ho tha do pawa hi phat ching ki ti cho phat ching ti le time ni ching ti le khun calendar hin na phat ching hi chi clock hi chi time hi tok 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 ta chi cha de cho back one chi cho me hi chi zero hong pha le hin pathin sum kon hong ging ni cho chu ting le to an ni sia ho in kai che wa pathin sum kon a gin na le hi a lo ting chu le diu cho ai wa cho pha ri lo de cho pat so pite ho le chu de cho phar he a lo ting chul ipi phar ham hu hi ne phar lo de ta cho so pite ho chu amen ki ko na sungan ka ding so pite ho la sa isa abai ya abai
Hoina tu nia hoin len ta ke sao. Khosung len ta. IAS officer hiu, doctor hiu, police officer hiu. Na tilbol the inu hole ko na sumikela o sei ta ponge. Into pi ta ikis in ke sao wa. Ama wang pathin I ho nom lo. I ho in I khosung wa jong ho in thum lang uma cho li lang uma chu me ho bung. Aza chom ho in ho hong ki to lo chu me. Ewa I ho chu ko ham pathin khat bo ki jisu ka sa kyau ki thâu cho. Ai le ipidanga chom ki ham. Galatia bunga changsom lo ko apa som ni le kha vele hen ki bung hen ki mit thi ki na ki nil ki bau tam ki ti chola. Ele do we really deserve to be saved? Hitabanga chon ho cho van gam lu lo de ki ti chu me. Hi ja to tunia nang ho hi bible na so pe ti so salin na ti cho. Kin pathin thu mang cha so pe te ho tunia ai ko ma ka sei no pe ni ham ti le. Van gama lu ti ho ko ham a chon sit a king hai dam ho he so pe te ho. I chon phat man he poi damana cho mitam ta pathin thu he tulai mitam ten pathin thu tam ta ki he cho but pathin to relationship ki nei lo cho bible chu ga ki pho da ki hejing ki mang chalo chu me hilai ka sei no men so pite ho pathin sum ko ong gen ting le vanoin amu di chu mitinin amu di chu hichine tieng chule zan hung hi di de nop de dan o thawa nu ya mi thieng te to van lai zola iga len to di khu van vo ke khela iga len to di khu namangwa namat ji mai te so pite ho kinjong kamangin kazan mangin inalen to no di dan hi so pite ho gelen so pi christian nahi man mai maya nalu lo de so pi naw te ho to ka ke ho jen so pi jisu krista hung ni ting le la to in umdem ka ti le kilut na lo da ham so pi ti ama to pathin ke ka hinai ai wa christian hi mai ji a kilut lo de so pite ho we have to be the pure in heart Ivan vo cho golwa van cho ane na he thei poi anen ti cho bo si e poi ipia ane na ham stand with what inzo akina akiniel ki mi thip ki ti lai pa ho ti cho ya as bo nen lo de he sunday ne tele pathin hinga tau dinga lungne ma kun pet nin itia tau na ga man le ko worship lo pi cho ya to Isaiah hungin ke ho te na chon se naw tisan bang dan sandup zia zo la kel ngoi mul jol sel banga ka zol sa de ti cho na hele pathin e ko naw he ipidinga e man cha nom lo ham ipidinga hi ilaga oin ko hi jisu krista dinga hi iman nom lo ham so pite ho tua ka thum na ho ka thu ka holim ni na ngai lai wa na lung thi mai pi kila ngai maybe nanuna pa nanon ko mai thei cho na phone jong na phone ani na pa notification hung mai thei cho ho ina na sermon na ngai pe na phone notification ta leis na ai lung lamang thei hi tam ta mai satan hi ang acha chi chu me acha chi ro li pi tu chan gya na lai da ham so pi te ho he ja hin so pi hoi ten ge gelin na ki lo ham pathinin asim sa alat dam cha mi te hi damun ton sot me de la chining andei poi so pite ho his in ki gelin ka chon sewal tai ti poi pathinin nangai lu ne ki gel jingin hu hing na kot a khong jingi chuamin je ko na sunga namin te ningin pathinin nang ho dingin anga angai zo se pathina mal so pe na lung thimin thu se wen ka ti altar call ki ti ho hi so pi bible a lo pi cho nang la mal nang wa na man ki het na ki ko do ngai cho pathin thlagau thing na lung thiba thun se tile nam an cha de you don't have to be a pastor ngai lo pi you don't have to missionary ngai lo pi simple ta nom num na thing thiam bol mi ni ham luk mai zo ni ham ke ta luk mai zo na ke je khat hi la ke je khat in zo tang na
kita ta da pale pathin pathin na bo de cho nalungong ki pa de chu me e ho I ha pa now ikilo se now ithil bol zo se wa hi chi kilo se ne hin e lun vu khamata so pite ho hi ja a chu gomer banga hi leiset lungai chat a hi ivel chinu mai chu iloi la gol nang na phat wanga hi na loi la gol ten asung tongo gol nu party in cheute ta na ko mai the chu anoma anu me chu ama wang hi cha gu so pi ke ka hong lo de hi pathina deng ka ta sa ka ki pi hi tai ka lung la ta ka ki pi hi tai pathini na man cha de so pi hi chin minute som tum ta sanop sana ji a party ho ga bole le hu hi chi sanga cho pathin to na ki lai jinga hele pathin na man cha de hu gel zon Hosea bungli changli chun vele chun Hosea bungup changli vele chun vo Ephraim ibakaloding nihiya vo Juda ikaloding nihi hitam nangin nengai lu nihi jingka me bolbe ahin nisan ahul got loi jeng dai tu be ahitai ti cho nengai lu nihi jingka dai tu be ahin mang pai jula ipiti nam ju pham til e hon pakai ka ngai lu tia chom khat outing le ho in ki ipo ki khen dot le khaini talap ne ki ne ki thau thau cho tu lai di ho in ki khen ma sanga taw khom ki chai ko na taw khoma taw chai dinun hingjing warang ko pau pathe ne ti le ho in atam zon ki dal hata chula amen iti ti le khun zakhala mi som nga som gu percentage ta lo cho ho ina ko na po da untin ipi bol hum khelo mi ki musa no ki hello ho ina ipi da hum ki kaya hum ki hum ham mi hum ki musa no ti be cha min ei mu poi pathir na mu he so pi te ho to a ho ini ki sa building a to pi ta lak crore ki sa hi pathin ki pa hello pi cho nang mai hobung ne hi krista hobung ne hi na ta sa hi ki he in so pi khut sim sa ina pathin na cheng poi so pi te ho in ki sa hi just only krista hobung e ho hen chom te e ho ki khop naw mun he bo cho ho in thing ta hen la ilung thing nen de du li ti thei do ong his life ka se in so pi te ho e ho gang chela thil si bol num pai loi ho ine che ong khen la khat ki kinil pai ki gina pai jing kilung hang pai jing na Sunday ni di he ho hin ipi se ham pya man bam party ball picnic ball la kholai ni man do ta cho ama wang i ho comfort zone he chala hi te du tu lai di hi even al ho ine ga kai hu ga la pathin ni ngai kai pi da na am cho alang khana ga gel ale ho in kai lo ale as monday ya para saturday ke kai lo sunday jing ka be ke kai he no ni ha la ke kai te lo wa sun la sunday school ke kai la jing ka ta khom na be ke jaw hen ki ti cho ai ho hi na lung ge lo hi a jing ka ta khom je ga che le chun ke hi christian ka hi nai ki pa nai ki ti ho in ga kai ya ho in kai ka pathin tu sei ka na koi mala ki interest lo ifon ki ve ki jing ho in songa ki mu ki jing abang loi cho koi ki ve atam ke hetlo pathin tu sei pa ni pi thu ki se mo heket lo hi chi pung ni ka be ma cho haptal hung ke anin khuman cho christina ki gel jeng hi cho tulai di nunga go lang nunga ho atam zo in ho in kai ni fashion na nai la o chume ga ki post te reels a I kham tang ga so te bible ga bo alang khana ach ke ase pa mo ka ti hi boy ai wanga pathin to in connection ju pau hi sim zo hoiten pathin tu na sim now zo hi mi te bet sa un so pi te ho pathin na lim na me la hoi chu it doesn't matter pathin na bu zala namai hoi ti cho nadam se na nimit ne mai mit cho el bai ni hilowa na khut na zung thea na bu ne thea hin na hu ne thea ta sanam ke na tibukim ke lap mi hoi ni hi cho
numi henlang pasal henlang le it doesn't have required to be a lipstick powder kajal ngai lo pi cho tulai di kham tang ho henlang thangnang ho henlang za chum design fashion heti win ibon chaw ikibolo ta kilom masang la ya pile pu te hon hi che kham tang thangnang te ho pon mong ki te ho agun na oma to a mi zo sin style da na hum do inten do the sa la i do sa ova a jam zo se i khona dim ta yo tar gul ki so ore ta cho a se ka ti hi poi but pathina zo hi jam ki se mute nu me ki sem dan pasal ki sem dan o me tulai tam ta i pikhan to nei phau ham so pite ho pasal no nu me to ka ki chang nim pa mi khang ki sem chelang song kalut be lo de hen ka sai num pe ham ni ti le pathin lang zo hen pathin thu in zo en hoi ten ki pe hi te so pe te hoi chi hoi na jingle thai le ki chul li ta cho na ta sa ke bel na mai ga ke tham tang na bi ga ke tham tang to ka hulim pe na na bi ga son le chun skeleton bo ni hi chu me ke medical an kanan to cho ICU a kana to hospital a kana to chu me accident case ho ani ke zen ji chu hi cho even na hele ui cha gan hing ta bang bo ki chu jingli thail na chul tho to ta bang ki hoi sa jong na chun nong voi tho de he hi chi catabolism to anabolism pa he chi khat hi che su te ding hi chi wrinkles te ding chu death is the reality cho harsh reality itabangin hoi na lo tam ta pe jong le ni khale thi te de chi cho reality hi chu pe te ho hi ja chu amos bungli chang so na nia chon na simpa na pathin lam to din ki go na ati cho ya chi ti na ki go de ham so pi makeup bol cho chon set he ka ti he poina a hi wangin hi cho in ha ke kumpo hi te pathin na zo hoi yu te ilung thim hoi yu te ilwil mel hoi sangin ilung thim hoi yu te pathina dinga nun nem ding jindot thim hi ti jo ka ti na hen ka sei nom na pen pe ham til e hoi tu lai hi we are very easy returning back to our comfort zone ka ti nei cho hi lai ka sei nom pe ham tele pathin e ko jingi so pi te ho pathinin e da ha lo cho hosea bungni changgup chang si na hele hosea bungni changgup chang si ga veo tin hizia chu hichinu lampia hi keiman lingtho kaget dim se ding hichinu hito kido na dia pal kakaya hitia chu alampi zo se akehol moding a hi chang sigi na chawele han hichinu hin akidei pi ho zuile lentin ahiwanga anungu apha zo loading amo cho ho le zenga mula mu do zo lo helding hi chuting le ama nun jong a seiding keima chingting kajima sapa hinga kile kitangi aji cha tu lai ka chan sang hin chulaya ka chan chu anom zoi ati ding hi amen ka sei nom na chu pe ham tile pathinin ipisam di suin ka cross kanung hin zuin na atile pe ham na cross hin ke ponin ati chu hiya chu pathinin thil phalowa ko na enjo sam number za khala som la ko chang za khala khana chu na tu sei kan na dingin thil se akon ka keng kanung se ka kal kanung se ati chu hiya chu e ho dinga hi pathina da ikinung le thei dinga hi thil phalowa ko na pathinin block a ball de chu 18 new chu punishment ei pi du hello ei hu do ni wa he pathinin ei hla lo du he so pi te ho ali chana che pham tile hu hing na hi aman ome cho free a ko ma chan hu hing na ki pe hello pi cho hosea bung thum chang ni je velaw hen injo a chi pi se wam ajinu cha ga ki cho chula 15 tackle of silver a hosea na pi cho dangka pakai chuni pia piam atisana ahile hichingai lu na hi e ho nga free cho sum inei lo pi na e ho en
mi ho na ki cho zo gi ta cho la pathinin 5 lakhs na hu hing na man cho 5 lakhs te ho la sum ki la do ta ho ne le hi chi hi e ho de nga hi chi thu hi alo pi dan he o hu hing ne so pi te ho tu nya na ho ka ma ka se nu ne pe ham te le hu hing ne e ho de ngai free he e cho ama wang pathin ne nga free ham a hi poi a hin khu to chula jisu kristain na lung selo ham jisu krista cross a ki khet be ko a vun zo se hi ji sakol linga atung tu na a masal so hi a bora a ve chip yengo chume a na gu ho do le ve he so pi te ho start of turin khu ve leo chan ada chilang ho to kan kop lo den jisu krista atu pat po na achu naw khu to a scientist ho na khol ba pakai su lima ki nam do le ve ki bol na ho again the ti u chu hi chilang ka ha lu lo den ka sei nu pam ti le hu hing ne ho de nga free cho so pi pakai mi chon se ke pa ne ngai de min keima banga hi mi chon se poi tin tau te so pi cross anga hin na na in nimit li lung chut chanin pathin hingen tau tang so pi ki gel do tang pakai nang ma ngai lu nang nei ngai lu na hi ka hling zo poi ka hin lel na hi na hen nangin Calvary cross an nei na hut do pa ka kana ka het pon pakai nang ma dingin hungkile ge tangi tiu hitin pathin henga HOSEA in azinu gomarin masanga ko umlai anop dan cho o ati pa hi hi chi pa hi pathina dingin kileo hite ka ti so pite ho hi ja hu hi ni free hita che ho dinga man be ya nang ho man be ya ki pia ki cho san hita be ti cho ema pathinin atisan to cho me hi chini a cho ven vanin jong avet ngam to lo pi cho pathin pakai ibidanga nei la hitam ai pathinin ahin ru alha ma sanga cho ga gel tang kipran badung jing yong thip ta ki nong hai cho ling pi ki ho na song pi o se ke gam ta cho Jerusalem ho in sunga ho in la ya pon la yong ke ta cho tan jing hi ju pen sa ham tile pathin room si pai pa na ve pa chun pisam ma wang him phil pathin cha pa ta he ti cho hiti a cho e ho gamin tu hin hen lang pakai su che ho khangin anum hen lang hitin ki bol lang le ita san di ve o ilung ta dan na no Israel mi te bang bang hiu chu me iwang phat dan hi hi chalai kha Israel te so chu to piu chu tu an nang le ke 21st century hing ho hin keima ka ho lim na ka nong ki gel do thei chu itiham pathenin engai lu na ga gel den so pi nang hoi ka chapang bol hip nahi po ve ama wang pathin thu isei ting le pathin thu a ko nahi hu hing nai free hi pa ibidang ai ke lo ham ala free a pathin ei pi je wa hi iki cho no iki la nom lo ham tu la hi context si dana chum do cho pathin in free a kila in so pi mang boy ho hoi ki kim tha thang ai tiu cho gigin lulun kila in chiching kila in ai tiu cho ibidang ai kila nom lo ham na khot na ha no it will never come to you na min na pe le bihan kila nom lo ham na khot hang tang pathinin ahin kho ato cho to prove that he love us pakai sun okay tunin na bon chan le set mem zo se van ga ma hung ta win ti la ti yeng thei chula ale bidanga cho cross a chong thi te ngai ham i bidanga cho krista jisu krista ji bidanga cross hong thi te ngai ham injo a chapang pat ka si mi te tu sim ka sei bang cho tui khang ne na a thi lo de wa cho pakai che ho mi ma hong ta cho Christmas ting le hin jisu krista hong ping de ta cho na ilung sung wa he hele iti man do ham vo sne la ki chai sa do ham ki ti cho injo ama sa ka holum na cho ni injo lang ting le Christmas ji ko lang la ka hen sei de hin tun sei pong ting Christmas iti man do ham masang lai Christmas man tun sei pong ting ka sei num ham tile so pite ho pathin e ho to hin ka den ipideng ai pathin e sim ham inyo la cho
Patinin idinga esim ham ticho. Ama to kivop dia esim hilo ham. Ama to kivop dia esim ticho na. Patin to kivop dinga esim ticho. Adam levi chu eden hona patin. To kivop dinga chume. Patin jong asim sa mi te la a. Mihim te asim sa hola mihim te alung si angai lu di so pite ho. Patin jong achang sia nom hello picho. Mihim te ta san te to hin. Na holele e mi te hi Christian hero picho. Black American so uma nagate jong ma mai lei te jong ma mun chom jam yu se Christian umi cho mo na man ga ma chi de mi tam ta mo si cho. Hizi ach ka sei so pite ho. Fanatic ho ka ti hin tam zo hin. E ho tu like khanga he. Tu pha na ho tam ta e fanatic na e ho he. Iki thiet to ka ti ne he. Iki bung khen no me he. Na gal mi na thiet thelo he so pite ho. Na thiet thei boy Jesus sa love your neighbor as you love yourself adi cho. Na hing na kom ngai lun ati cho so pite ho. Hi chin na bol zo ting le bo hin Krista adinga you are the true believer. Num thui lo cho so pite hi aja ka cross ka put hi nangin jong ki punin. Kra cross lam pi ka zo lai hin tia. Elvis ne len asim cho. Pastor Elvis ne len. Lahi mo ngai mo sa po te so pite ho. Iti ahung ke se hoi tan gelo te. Jan hia lah ka ngai cho YouTube ma. My Jesus my Savior te ka ngai cho. Australia Pentecostal la sem khat amin. Hichi nu hi ni he chuan my Jesus my Savior te te ho na. Asim nu ho check ahin na. Darlin check ahin. A pronunciation check ti hin. Hichi nu hin ni khat he la ga sim dis ti de lo cho amo na he pathin thu la ga mo sa he mini som ni to ma changon sim do cho ama lung ge la he pathin thu ga ge la he le pathin angai lut ni my Jesus my Savior Lord there is none like you pakai nang tabang ko impoi all of my days ka hin ni ko in I want to praise ka hope you know me the wonders of your mighty. Nangai lun til kitang ho he ti cho. Shout to the Lord. Pakai dengin pengin ta alung lima. Hichi tu ikhang nin ki nong banga. Ki nong ho banga alung thima he pathin tu hi aka feel hi cho. Hichi thi ama tu sim chom cha bo one paragraph bo hi cho. Kaga sim aga tu sim hi ga dan ho he. La ho he atu sim hi ega be na hele. A Genesis be na le. Agilin na ni mo sa hin ga ngi mana mi na ngai num do hedi pon kasi num chu pathin aman cha le ongi mo de do isa jong le pathin aman cha mi ping tha thei cho kasi num chu ham ti le tu hin hon la sa uting hin ilung thim wa he illa sa he igel vai igel thei wam contemplate the ball thei wam hi chalai pa che so piti ho pathin thu chu ilung chunga ging singam na thu hi ka keng din thau me hin na kalampia kho vai na pangi ti pa hi David na la bol na hi chala ki so hi my Jesus my Savior ka ti hi cho so piti ho ta asan iwang ham tile Jesus pathin ho hingjing pathin hi masang lai pe Abraham pathin to Isaac pathin Jacob pathin ki bangai tu ni ai God is the same tu apara ton so ta ki bang tho de iwang phadan hi so pite ho pathen ki aro te so pi hu hi ne free ima mu hi pathenin atisana to he so pi pathin ngai lut pe na chapa chang khat se fa noi le sna ehin pe he so pite ho ko hi jong le ata san chan chu mang tha lowa ton so hin kem no nei thele ngin atia John mung thum cha thon ko hi ja chu pathini pi dem relationship ade hi cho tu lai pastor evangelist tam ta in
pathin tu a het cho but he wanga pathin to relationship ki nei lo mi tam ten pathin ka ngai lui ti ma relationship in nei lo ai cho religious performance ho ina tulai tam ta pastor evangelist ho in reverend ho in ordain ho in iti asang khol akibol chihu that is just a symbolical representation about cho hi chihu kya hi zong le anthing a bol mo hi poi hi cho Christian ho paten sim leo chon hi chi culture ho hi bovina so pite ho tua ka sei no pam til e ho hin ho ina ho nu me ho in toka chen ho hi kya phal lo cho aga hil songs ho adang ho vena le chi ho sang khol simple ta ti sar ke wa pathin la jin cha na sa ta sa chu ba hin lung thim ade jo hin thupi ta ko su ti van hin lang pathin na la cho kisabut be da hin lang le pathin lung deng sida na kan di lo he pathin i lung thim relationship ade ya katin he na i religious performance so ade hi poi i guitar dum thim ade hi poi ila sa i onge jo ade hi poi Hosea bungup changup ipi seyam aji chu keiman kilhai na sangin ngai lu na kadei zon pumgo thil to sangin zong pathin heading kadei zoi amen hallelujah I desire mercy ati cho not sacrifice pathin ipidem he want our hearts ilung thim ne in rituals ho de hulo pi cho hitia an abol ho he an thing zon cho hitia pa so na ke o cha se ka ti hi pon his religious performance so pathin ninga I ma cha hello pi cho pathin I lung thim simplicity cho de he so pite ho hi ja hin ching thayu te so pite ho pathin mo ho po te pathin thu hoi tan sim le hen ilung thimai hung ko ndo cho ken jong Hosea ka sima hele first Peter ka sima le pathin in ho pi pathin thu a hi kin ka sei no maung ka sei hilo pi pathin thun isimal pathin nin ho pi no hoi pathin in ka kam aman cha nang hon han ho pi so pi te ho na Airtel data elo Jio data elo wifi na mana leise dong ki sim ti la pa na tu ni a ka on za hi it is all destiny cho thili fate a ni sa hi cho pha na hi ki cho cho nangai dinga la hi cho ga again till hi a ding dol sa hi e cho internet data ni da ka on za kit lo di chong hi a chu thil lo se hi pathin in nangai lu ne hi chi ja hong pathin na thangwa de he so pite ho hi ja achai na ka sei nom ham til koi ma cha avela sa inga koi ma chai pathin na ko na hi achi gam lebe se poi no one is too far from God Gomer chu Hosea jinu cho akizo noti cho tu chan ge yang koi ma cha noti ho mu nom lo pi cho ai wanga pathienin angai lu de cho Gomer chu kizo cho minong ki ki cho cho ai wanga Hosea thim gao pathina thim gao pa chun mi thing pa chun thim gao pa chun avela angai lu kina akichen pe cha hin pi cho hi chun pi sa am tila pathin ngai lu ne pathin milung se ni tul mong ke ya atok kein goha a atong khuna hi chi tui thu la atong lai chan ge a phai pathin ngai lu ne hi chan nge tui khang ne to chan ge na phai kati ne cho ilin le naw cho itamang kalhum tai tol na pathin I hu do nom da cho ka sa he avet sa he so pite ho hi je hin thil ho animation ho kan bol na ho alim kan ho so ho he visualization na imu wa ilung thima ki gel do ne wa he kain bol in so pite ho ka sei khil ka sei wa tam ta mai the ka ngai lut wal be se wa hi so pite ho tu ni a hi ipi kila do ham Hosea thu a ko na hi Hosea hin ipi denga pathinin athu nel pe lawa ajinu Gomer ki chen pi ham notinu Gomer hin kho akoni ti khel do ham e ho ta bang avela jong ahin kho hi iga sel bai cho no tin kho he nom thu hi poi na gen thi ta chirai khanga di dia cho means 15 shekels of silver I mean ake cho ja yal tang
nuôi nung pe nào mà hay cho hi chân ya cho pathinin Hosea aman cha ke na aga hu do achme hi ya tunia ilung thima ke la lo pe ham tele hu hing ni pathin ngai lu ni free a hi ama wang pathinin hi che free ding hin but ei sa pe uta cho so pi a hin kho tisana sa he so pi te ho keima nangma cho ko hem hat sum na ba tai na ba chu ken hong sa pi na ki tai lo de ham na ki pa lo de ham a smell ni hun pi mai the cho singara sab jiu ni cho pi mai the cho alo le an kam che go with ham alo le ko pi chal me ham ni hun pi mai the cho nun sum na nei te le ka ti hen na sang som ni ham sang som tu mo khat na ba cho naga asap sa pi lang for example na ki tai di dan cho na cha te ti san fi ham khat khat ni na pi lang na ki tai di cho so pi te ho hi ja cho everything has a price hu hing na chu man beya pathinin ama hin kho ha ei cho do he tai so pi te ho hi ji hin pathinin a to dinga ki to ta chu nang pathinin e ho a ko na I ma cha bat e anei lo pi cho ai wanga e pio cho free a to ding ki to ta to an I hon I bowling pa I bidanga ki ball nom lo ham na lung silo ong pa kai su satanin e ho danga I pi hung to pi wai I ma cha hung to lo pi chala nom ta van ga ma uma vana ko na pathin an cho wa hung leng la chala but what did Jesus do e ho danga hung to dio si hung to a Calvary cross ami him tan a het bi ki lai se no hi chan ge ya hi so pi ka ngai lut so pi te ho hi chan ge ai pathin ina sa lo wa he ka ho lim na ko na pathin hi na gel pha lo wa hi le pathin in jisu ka sa hung ni ting le ke man nang ma he poi ti di cho leise na e nung sun ho cho leise na e he phalo ho cho ke wa na ka het lo de ti cho katisana ka cho sa hin ken ka to do ka to ding ka to cha hitan nangma nei ta san ni bu ke wa hin hu hing pun le pa de nga nangin nei san nom lo wa le ipidanga kin nang ka hu ding ham ki chai ta cho period tu lai khanga de nga adang thu se ngai lo pi cho nui ne ong ka sei lo cho ken pathin tu a iki lo cho so pi te ho hi chan hin chai tin pathin ni dang le iman cha ke ting le pathin tu ki hel ke ru tin ho lam sel lang na in sung mi pathin an Joshua sei banga ke le ken sung mi ten pakai kin jing ka bol the tin nin nang la na in sung mi te na na che win dam sel lang pathin henga ke taw kop jing tin ke taw pi to jing tin na ho zo na pang de jing lang lagawa hina inei te Jesus Christ hina di ta inei te ka kho sa hina ka members ho elo la ka viver angai ho mi tam hi zong le mi som in angai zong le pathin phathei bu ichan no la ka gi pa hi mi sang in angai sanga mi som ni be min mi som nga be min angai zong le pathin to hi pathin it will do wonders na zawa le pathin tu zawa na lo gol ho serun hi cha ko na hi lo gol ong kitil kho the le pathin phathei bo de ke ya I ma cha he poi pathin thu hin na hu hing na thu hi alo pin hi pathin lengam na to hi sei phong leo te so pi te ho mun tin na ka so pik sam na bon chawen sun tin CHIBAI zan tin mang pha ta cha nu le ta cha pa ten phải phung xoang in selang da tung kin ngày to thon cô xem lên lên hey phải phim mu to thon làm điều tê lên cả ôi chui mang pa